Tsawra ai manu manang ni e, tinang editing galaw da ai video hpe e, side side grai kaba taw na myit ru taw nga i? Ya ngai yang ndai desktop kaw mara da ai, editing galaw na shapraw dat ai, ndai video masum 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 nga ka da ai video na file size hpe yu ga nga yang, right click dip na me e, ndai lawu na ndai property nga kaw e dip dat u. Dan jang e file size mu na ra ai dai. File size gaw 1.31 gig ting rai taw. Ngai ndai video e she, ngai YouTube kaw mi rai rai, Facebook kaw mi rai rai, ngai she mara yang gaw gumhpraw grai ma na hku re ai. Ya ndai video gaw baw video ngu yu yu ga. Ngai gaw keyboard gara hku dum ai nga let video editing galaw da rai nga. Dai n re ha. Ngai kaw a dai, ngai hku di dat yang mung kra wa ai dai. File size gaw 1.31 gig ting re hku re ai. Ndai file size nau kaba hpe gara hte shawm na i nga yang ndai, ndai software Handbrake hte mai shawm ai hku re ai. Ndai Handbrake hpe install galaw ai video gaw ngai tsun dan da sai hku re ai. Ya ndai Handbrake software hpe ngai hpaw dat sai double click hte. Ndai kaw e anhte file size shawm yu ai video hku re. Ndai shawm yu ai video gaw ndai masum masum nga wa rai nga. Ndai hpe nang ndai Handbrake software hta e nang hku drag soi bang dat yang, ya nang hku wa shang sai. Okay, nang hku shang wa sai. Nang hku shang wa sai nga jang anhte ni gara kaw bai shapraw jang gara kaw zing na nga gaw ndai jut de na browse nga kaw e sa ra location. Ndai browse nga kaw e kalang mi kahtawk dat jang anhte ni ndai kaw e shi hkrat wa ai. Hkrat wa jang anhte ni gaw desktop kaw sha zing na ngu ndai tinang na pat kaw sha zing na re majaw ndai hku desktop ngu ai lata tawn na, ndai kaw e amying bai mai jaw ai. Amying hpa n chye jaw jang, 999 ngu bai jaw dat. Dan jang save, save dip dat sai nga jang e, nang kaw e location gaw nang hku zing na sai yaw da shi message box hkrat wa ai hku re. Dai hku rai sai nga jang, anhte hpa n galaw ra ndai software hta, ndai ni nga ai rai tim hpa n galaw ra anhte ni. Hpa n galaw ra. Gara kaw sa na i nga yang, ndai start nga hpe ha, ndai start nga wa hpe sha dip dat na hku re ai. Ya ngai dip dat sai. Start dip dat sai nga jang, ndai kaw ai shi ndai hku galai shai mat wa ai hte rau, ya ndai mi jut kaw ai, ndai wa hpe mu na ra ai dai. Dai ndai wa kachyi mi sit wa, ndai sit ai hpring jang gaw, anhte na gaw file size lu shawm sai hku re ai. Na rai sai, kachyi mi ha ra sai. Dai ngut mat sai. Finish da, awng dan sai da, anhte ndai Handbrake hpe lang na, shawm ai awng dang sai da ya nga, dan jang aw. Ndai hte close galaw kaw nna, kau sai. Ya nang kaw e, anhte ndai Handbrake software lang let, ka wa mying gaw jahku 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 nga rai nga ai. Ndai masum hpe file size shawm dat ai ndai wa rai sai. Gade wa yawm mat ai kun nga yang, ya ndai wa kaw nga yang, ndai wa kaw nga yang, dai file size gaw 1.31 gig rai nga ai, 333 gaw. Okay, anhte ni ya ndai Handbrake lang na bai shawm dat ai wa gaw dai yu, 140 MB sha rai mat ai yaw dai yu, hpa n seng mat ai. Myit na gigabyte kaw na me megabyte ha byin mat ai hku re. Ya ndai 140 MB hte nga jang gaw, anhte ni internet kaw, YouTube kaw, Facebook kaw, mai mara sai hku re. Hpung pe mung sumra saksa mat sai hku re. Di mai na. Okay, chyeju kaba sai. Ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.